Maksumuudatused olevad Vabariigi valitsuse sõnul hädavajalikud, sest riigieelarves haigutavad ka 1,5 miljardi suurune puudujääk. Kas siis puudujääk lapitakse kõigi omavalitsuste arvelt kinni? Nende arvelt me ei lapi midagi, et ega siis süsteem, kus omavalitsus saab tulumaksu arvelt raha ja tegelikult hakkab saama ka pensioni siis osa pealt raha juurde ja läbi selle hooldusreformi, et see on ikkagi täiendav tulu ja omavalitsuse tulud kasvavad igal aastal. Ehk et ei, riik ei täida sealt oma nii-öelda eelarveauku ja riik saab, kui maksutulud tõusevad, ehk et inimeste palk tõuseb, siis igal aastal nende omavalitsuste tulu samamoodi tõuseb. Ehk et omavalitsustelt ei võeta selles mõttes midagi ära, toimub teatud ümberjagamine ja riigi eelarvest jah, raha juurde ei anta. Samas kui vaadata nüüd riigi eelarvet ja ükskõik millise omavalitsuse eelarvet Eestis, siis riigi eelarve on kordades keerulisem. Et omavalitsuse vaates on seadus tehtud nii targalt, et püsikulusid sa laenu arvelt katta ei saa. Sinu püsikulude ja tulude vahe peab olema null või positiivne. Riigil seda ei ole. Ehk et kui me vaatame ükskõik millist omavalitsust ja riiki, siis tänane riigi eelarve on kordades halvemas seisus ja riigi olukord on kordades keerulisem. Pärast tulude ümberjaotamist 16 omavalitsust kaotaksid oma tulubaasist 11 miljonit, sellest 6,6 miljonit Tallinna linn ning 4 miljonit ülejäänud 15 omavalitsust. Ning see omakorda jagatakse laiali 63 omavalitsusele. No ega see jagamismajandus kuskile ei vii, see on selge. Et kui ta isegi tabelis on näha, et keegi võidab ja keegi kaotab, siis tegelikult kaotavad kõik. Et just nimelt kaotavad tänu sellele, et maksud tõusevad. Ja kohalikud omavalitsused tegelikult on päris tublid maksumaksjad, suured maksumaksjad. Ja kui isegi selline ümberjaotus toimub, et kuskilt Tallinnast võetakse 6,6 miljonit, aga see ei ole ainuke summa, mis võetakse ära ja antakse sealt natukene ka Narva, siis tegelikult ka Narva kaotab läbi selle, et ta peab rohkem makse maksma. Ja selles mõttes ei ole ju nüüd teiste kohalike omavalitsuste asi, nii-öelda lahendada oma probleeme sellisel viisil, vaid ja kus nii-öelda kuri riigi käsi nüüd tuleb ja hakkab võtma raha ja hakkab seda ümber jagama, siis tegelikult see ongi väga vale poliitika. Et seda peab ikkagi reguleerima üldse riigi poolt ja mitte sellisel viisil, et kellegi, et me võtame ära, kellegi me anname juurde.